Terros pajhekjhek tèngkana Sèdhâ, Cong. Enjâ' engko' ta' kèra meddhem mata ka almarhum bapa'na Sèdhâ. Iyâ, Man, sakalangkong. Kor Sèdhâ terros jhekjhek, Cong, ka tèngkana Sèdhâ rèya. Insyaallah, Sèdhâ rèya bhâkal èhormadhi bânnya' orèng. Enjâ', Sèdhâ rèya bi' engko' tettep èangka'aghi, yâ, Cong. Bân engko' lakar lebbi mandheng Sèdhâ katèmbhâng kaka'na Sèdhâ. Lakar bhendher, Ansori ro lebbi towa dhâri Sèdhâ. Coma, Cong, sè semma' ka karakterra bapa'na, yâ, karo Sèdhâ Sora. Yâ, mon bisa, Cong, palebbi ongkas dhâri pangalamanna bapa'na Sèdhâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, la dâteng Sèdhâ. Salaman dulu Kakak Hasan, yâ. Ayo, Nak. Sènga', Lè. Mon katemmo è jhâlân, padâ salèng sapa. Jhâ' nambu paènga' tok jhâ' rèng la padâ towa. Iyâ, Man. Kala, Nak. Kak Hasan aghâbâyaghi tè ka dâpor, la. Wis, Man. Ndak usah. Engko' la amèdhâ cokop. Engko' ghi' bâdâ parlona ka na'-kana'. Oh, iyâ, iyâ, Cong. Yâ, sènga', Cong, yâ. Kèngè'è pessenna paman, yâ. Iyâ, Man. Alika, engko' la amèdhâ, yâ. Iyâ, Kak San. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu apa Kak Hasan entar ka enna', Bâ? Ah, apa kèng tarèng maèna? Èsangghu mènta engko', Bâ. Yâ, dâ' enḍâ', yâ. Mara mungkin enḍâ' bi' abâ' pas papolong. Enjâ' rapa, Bâ, kèng aghâjâ'. Yâ la, kala la maso'. Abâ' ghi' entara kebun lembung, terro nèko sapè kerrabân. La. Iyâ, Bâ.